This is class 9, subject is biology and unit number is 7, bioenergetics. So what we will learn today is electron transport chain. In the previous lectures we have learned about the respiration, its steps and its types. And this is the last step of cellular respiration electron transport chain, and we will learn what are the objectives of learning this topic. In this topic we will learn about the movement of electron across electron transport chains, कि जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अक्रॉस जो हैं जंपिंग करते हैं तो किस तरीके से एनर्जी रिलीज होती है और किस तरीके से उनकी मूवमेंट होती है. अमाउंट ऑफ एटीपी प्रोड्यूस, कि जो रेस्पिरेशन की डिफरेंट स्टेजेस हैं उनमें एक स्टेज में कितने एटीपीज प्रोड्यूस होते हैं और किस तरीके से वो प्रोड्यूस होते हैं. Steps of cellular respirations we have learnt in the previous lectures, the glycolysis, Krebs cycles, and in this uh, lecture we will learn about the last step, electron transport chain. So this was about today's lecture. What is electron transport chain? In this, transfer of electron is carried out in electron transport chain. When electrons move from one system to the other system, there is chain of electrons, which we say electron transport chain. In this step, NADH and FADH2 release electrons and hydrogen atom. We know that NADH and FADH2 are reducing agents, and these are very high energy molecules, and when they break, a lot of amount of energy is released. So when they move across the electron transport chains, they release electrons and hydrogen ions. These electrons are carried out by a series of electron carriers. In the electron transport chain, electron carriers are present who receive these electrons and pass on these electrons in the next series. When the electrons move through the series of electron carriers, they lose energy. जब भी इलेक्ट्रॉन्स जो हैं इन इलेक्ट्रॉन्स करियर से गुजरेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर, तो इनमें से क्या होगा, जो एनर्जी है वो रिमूव होगी, एनर्जी जो है वो रिलीज़ होगी. दिस एनर्जी इज़ यूज टू सिंथेसाइज एटीपी. इस एनर्जी को क्या करते हैं, इस एनर्जी से एटीपी की फॉर्मेशन होती है, इस एनर्जी से एटीपी की जो है वो फॉर्मेशन होती है. Means that when the electrons move through the electron transport chain, electron carriers are present in the electron transport chain. They receive these electrons, and when electrons jump from one electron carrier to the second and the next turns, a lot of energy is released, and this energy is used to synthesize ATP molecules. We have learned that what is ATP, adenosine triphosphate. These are high energy molecules which can be used in different activities. At the end of chain, electrons and hydrogen ions combine with molecular oxygen and form water. एट द एंड क्या होता है कि ये वाले इलेक्ट्रॉन्स और जो हाइड्रोजन आयंस हैं वो ऑक्सीजन मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ मिलके वाटर बना लेते हैं. कि यानी जो है इलेक्ट्रॉन्स और हाइड्रोजन आयंस. फर्स्ट स्टेप में क्या हुआ था इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की, कि NADH एंड FADH2 जो कि रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं, हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स हैं, इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स और हाइड्रोजन आयंस को रिलीज़ किया था. इनको रिसीव किसने किया था, इलेक्ट्रॉन्स करियर ने, जो कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन पे प्रेजेंट थे. तो जब ये आयंस या इलेक्ट्रॉन्स जो हैं इलेक्ट्रॉन करियर से एक से नेक्स्ट स्टेप में जंप करते हैं तो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होती है जो कि एटीपी बनाने में यूज़ हो जाती है. एंड एट द एंड ऑफ चेन अगेन ये आयंस और हाइड्रोजन आयंस और
जो इलेक्ट्रॉन्स हैं मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ मिलते हैं और क्या बनाते हैं, वाटर। सो दिस वाज अबाउट इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। In the diagram, you can see the steps of cellular respiration. In the previous lectures, we have learned about the glycolysis, in the previous lecture we have learned about the glycolysis, in which glucose is break down into two molecules of pyruvic acid, and ATP and NADH are produced. And in the next step, Krebs cycle, the pyruvic acid is converted into acetyl-CoA, and with the release of coenzyme A, there is release of ATP, NADH and FADH2, and acetyl-CoA is converted into carbon dioxide in the Krebs cycle. In the last step, that is electron transport chain, NADH and FADH2 in the electron transport chain release electrons and hydrogen ions. These electrons and hydrogen ions move across the electron carriers, and these are oxidized into NAD plus and FAD plus, means that into low energy molecules, and the energy released during their jumping is used to form ATP. At the end, the ions, hydrogen ions and electrons combine with molecular oxygen and form water. So this was about all the steps of cellular respiration. First step is glycolysis, second is Krebs cycle, and next is electron transport chain. Now we will learn about the energy budget of respiration. Each NADH produce 3 electrons in electron transport chain. एक NADH 3 इलेक्ट्रॉन को प्रोड्यूस कर रहा है. So NADH generated in glycolysis gives 2 ATP. तो glycolysis में NADH कितने ATP दे रहा है, 2 ATP, because 1 ATP is spent in transport across mitochondrial membrane. हम जानते हैं कि जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है. ये एक ऑर्गेनेली है माइटोकॉन्ड्रिया सेल के अंदर, जिसको सेल का पावर हाउस भी कहा जाता है. तो इसके अंदर रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है. तो एक जो NADH है वो 3 इलेक्ट्रॉन्स देता है और 2 ATP देता है, क्योंकि एक ATP जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन के क्रॉस ये मूव करता है तो उसमें स्पेंट हो जाता है. और जो एक FADH2 है वो कितने ATP हमें दे रहा है, इट इज़ गिविंग 2 ATP. During anaerobic respiration only 2 ATP are produced. अब anaerobic respiration में क्या होता है कि टोटल ही 2 ATP प्रोड्यूस होते हैं. Because we have learned in the previous lecture, in aerobic respiration there is no Krebs cycle and transport chain. There is only one step, glycolysis. So only 2 ATP are produced. So only 2 ATP are produced in the. So you can see in the diagram the steps of cellular respiration and energy budget of respiration. In the first step you can see that glucose is converted into pyruvic acid, and this is called glycolysis, in which 2 ATP are produced. In the next cycle, the acetyl-CoA is converted into carbon dioxide, and 2 ATP are produced. During conversion of pyruvic acid into acetyl-CoA, 2 NADH are produced, and during the glycolysis are also 2 NADH produced, and during the Krebs cycle 6 NADH and 2 FADH2 are produced, and energy released during these is used to form ATP. So the ATP formed during all these reactions are total 36 ATP. So we have learned that these are different steps of cellular respiration. First step is glycolysis, second step is Krebs cycle, and third step is electron transport chain. But in the anaerobic respiration there is only glycolysis. There is no
Krebs cycle, and there is no electron transportation, there is only glycolysis. So in the anaerobic respiration only 2 ATP are produced. So this was about cellular respiration, glycolysis, Krebs cycle, and electron transport chain. I hope you must have better understand, but if still you have any confusion about this topic, you can consult with me and ask the questions. Thank you.